Tuchun ah kan dihlak i i hrawmṭi awkah Baibal cacang kai thimmi hi Galati a ngan panga, a hme 16, 18, 24, 25 nak khan kan rel lai i a chimtu hi 16 in 25 karlak tu kha tam deuh in chim ka van i zuam te lai. Zaangfahnak ten kan Baibal ca a hmet deuh ahcun van kau ṭi hna usih law hmunkhat te ah Pathian bia kan kaa hrimhrim in hmunkhat te ah rel ṭi dingin ka van in sawm hna. Kan dihlak in rel ṭi hna usih. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchan. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih an hruai a si ahcun nawl biatang ah na um lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ah kan van relmi te hi Paul nih Galati peng Khrihfabu hna sinah a rak kuatmi hna ca a si i cakuat ti kan ruah ahcun a sullam a hmet deuh lai caah a bikin hihi Galati peng Khrihfabu hrawng hi a tam u cu Pathian nih Paul hmang in a rak dirhmi Khrihfabu a si i caan zeimawzat an sin ai ṭhen i a chawnh ṭhan tikah a lung a tling ti lo. Cu ruangah cun a lungthin a kehkuainak, a lung a fahnak vialte le a lung a dongh lonak ruahchannak a neih konak kha a tlangvuak in a rak langhtermi Paul thinlung thlarau nih khi a thomhmi a thinlung a rak langhtermi a si ti kha pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Leika zawn ah hin Galati cakuat a hramthok dal khatnak i a van thok ning kan zoh a si si ahcun vei ah zei zei bantuk dirhmun in dah Galati Khrihfabu cungah dawtnak Paul nih a neih kha a langhter. Le pakhatnak in atu kan relnak pali tiang hrawng ah panganak tiang ah tamcem i a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun nan rak i thok ka ah khan a ngan pathumnak a langhtermi cu nan rak i thok ah khan thlarau in nan rak i thok ko nain nan dongh lei tu ahcun nanmah duh ning in pumsa duh ning in donghter nan timh ti kha lungfak ngai na chim. Zeicah ti si ahcun zeitindah khamh an rak co i zeitindah an nunnak ah thazaang an rak lak ti kha ai thokka tein a hmutu a hngaltu an caah mitthli he thla a camtu a si tikah a lang in a chawnh hna i a hmuh ning hna kha a lung a fak tuk, a kek a kuai tuk. Cucaah cun kan rak i thoknak ah khan nan thei ko si teh. Nan rak i thokka khan nan thei ko cu teh. A lianngan Pathian dawtnak, Pathian Jesuh Khrih nih kan caah a kan tuahpiakmi le cu a ṭhawnnak thlarau thawng in nunnak a luatmi kan rak si ko kha fiang tein ka hngalh ko nain atu ahcun nan tisa nunnak in hei donghter nan timh kun ne hi tiah a ngan pathum ah khan fak ngai in a langhter. A ngan palinak ah a van langhter ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun tahchunhnak a lak. Le tamcem i a langhtermi cu nawlbia zulh ding in nawlbia tangah a um pengmi nawlbia in a luat rih lomi hna minung le thlarau minung ti bantuk khan an nunnak kha a tah hna i cu chungah tahchunhnak pakhat a lakmi cu hitin a si. Abraham nupi hna a ti. Nan theih ko kha te a ti. Hagar nih a neihmi fa ci le ruang vialte ai thawhkeh ning hmelchunhnak a laktertu cu Sinai tlang in a rami nawlbia kha a si ti. Hagar nih a neihmi hrinsor Ishmael hrinsor in a rami sining cu nan theih bantukin Sinai tlang i lakmi nawlbia nun in a nungmi nawlbia minung pawl khei an si cu ti. A van nol ṭhanmi cu biakam fa a simi Pathian hngal tein biakam fa a simi Sarah hrinsor cu zeidah a si ti si ahcun nawlbia kha si ti loin luatnak thlarau nun hmelchunhnak kha a si ee a ti. A tangah a van dolh ṭhanmi te cu Haggai cu a ti. Amah kha nuchu na si i nutak a um ko i ka bawinu ka bawinu a rak ti pengmi a si ko nain fa a van tinco le cangka in keimah hi ka va nih a ka dawt deuh, keimah nih ka nei, fa ka neih khawh, keimah keimah a ti caah a bawinu kha zuamcawhnak thinlung in a khat i a doh a dal e a ti. Cucu nawlbia minung pawl nih kan nun kha a si a ti. A tangah ka van langhter te lai. Cun pahnihnak a langhtermi cu fatak fa, biakam fa a simi, nawlbia tangah um ti lomi Jesuh Khrih nih a kan pekmi khamhnak zalonnak chung a nung taktakmi thlarau hruai nun nih a nungmi biakam fa cu a ti. Kha zeitindah a si? Abraham nih Bawipa bia ra i kha na salnu nih hi tluk in zomhtaihnak nihsawhnak a um cang caah tiah Sarah thinlung ah a um i hi na chun cu ṭhawl hna a ti bantuk khan nannih zong nih nawlbia in cuarpar tanmi fa kan si nannih tan nan si lo ti thleidannak a ngaingai tiah cun thil pakhat te nan tuah khawh cuarpar tan ah nan i uang ngai nain a dang ah nan tlinh hlei ṭung lo. Cucaah cun nutak fa a si lomi biakam fa a si lomi cu ṭhawl dawi a si lai a ti bantuk khan nannih zong nih thlarau nun in hei nawlbia an ṭemṭawntu hna minung sinak i ti i zuamnak Farasi mi pawl nih mi an kutdong in an sawh hna i anmah lawng thiam le cohnak nun vialte kha cu fatak biakam nun in hei nan ṭhawl hna lai cu ti kha a ngan palinak ah fak ngai in a chim. Le cu hnu ah cun tuchun ah kan relmi tuchun ah kan relmi te kha thlarau le minung timi kha a si i cu he pehtlai cun tuchun zongah Bawipa sinin kan co cangmi nun kha ṭhanter hna usih. Bawipa sinin kan co cangmi thlarau kha lawmhter hna usih. Bawipa nih a kan pek i luatnak thlarau a tingco cangmi nih zei ruangah dah ṭemṭawn bantukin kan um peng ti kha tuchun caan ah van hrawm ṭi awkah ka van chim duhmi a si. Le ka zawn te tlawmpal te van zoh ta si law hihi nga hi tileng ah zeicen dah an um khawh timi kha atu chan ahcun a phunphun in kawl khawh a si i nga hi an i dang lawng cio i a tam u hi cu minute pali in paruk kar hrawng lawng hi tileng ah an nung kho ti si. Sihmanhsehlaw nga phun khat cu thlakhat hrawng khi a va nung kho ti tileng ah. Le a chim duhmi cu a umnak a si lomi nga ai dawh tukmi rili chungah a ṭhawng tukmi a tin ti khawh lomi dawi khawh lo tlaih khawh lomi nga kha leng a um lonak hmun i van chuah ahcun caan sau a nung kho lo. Caan sau a dam kho lo. A ṭhawnnak a ek, a thil ti khawhnak a lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in minung zong hi nunnak taktak a simi oxygen loin zeitluk dah kan nunnak hi caan a khan ti khi van zoh ṭhan i a tam u hi cu pali in paruk kar rak hrawng hi a si ko ti si. Kha kan oxygen duk ti a van cah bak i minute cu zat hrawng a vang si ah khan kan thluak i pakhat a min kha zeilop ti dek si cucu a van tongh bak i cuka zawn ah cun rian a ṭuan ti lo ahcun kan nunnak kan ṭhawk kha pakhat hnu pakhat in a rawk thluahmah i kan nunnak kha a dong ti si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun hi vei ah Paul nih Galati Khrihfabu hna ca a kuatmi hna hi a hlan nan umnak zawn ah nan um ti lo. Nan sinah zei bantuk cawnpiaknak dah a ra i a hlan i nan nunnak vialte kha nan thlau ṭhan. Cucaah cun nan umnak hmun ah nan um lo caah dawhawh hitin nan si hi. Mu le a chim cemmi cu Galati chungah a kan cawnpiakmi cu nawlbia nawlbia in thlarau nunnak in nawlbia in a si ti lo i nawlbia cu cu thlarau a tingco cangmi cun a thah cang i Jesuh Khrih chungah nawlbia a tlinnak Jesuh Khrih nun chung a tlingmi thil vialte kha pek cang nan si caah nawlbia nih khan bia in ceih ti hna hlah seh ti kha a rak cawnpiakmi hna si. Le cucaah cun a hlan i nan rak i thawknak ah khan cun thlarau cawnpiaknak in Jesuh Khrih nih khamhnak a kan peknak le a bia ning tein amah nih a kan duhpiaknak chungah nawl ngai tein nan rak nung nain atu cu khoika thli ṭhalo thla nan i dawp sual hnga ti tluk khin a cawnpiak hna. Nan nunnak hei tuahnak tuahnak nan ti le nan tuah kho ṭung lo le i sik i vuaknak i do i dalnak lawngte pakhat le pakhat i ṭhencheunak timi lawngte nan lakah a khah kun ne hi zei ruangah dah si? Nan umnak ding ah nan rak umnak in nan tlau caah a si a ti. Luke thawngṭha 13 ah fapa tlau kong kha kan cawnpiak. Tlau kong hi tampi khi van zoh tikah cun Bible ca chung in siseh cucun hi ti ti a kal ning in kan van zoh tikah definition taktak cu tlau kan timi hi umnak hmun i um lo kha rak si. Kan umnak ding a simi i kan um lo tikah rak kawl kan rak si khi cucu tlau a rak si. Lo dup khi a rak si lem lo. Khi hmuh bak ti lo awk i khoika hmanh i um ti lo khi si loin kan umnak ding zawn i kan um lo kha tlau a rak sinak kha hika zawn ah kan hmuh. Cucu Bible cu chungah Genesis chungah kan cawnpiakmi cu zanlei sang ah a ti. Pathian nih amah muisam lo in a sermi a dawt tukmi hna Evi le Adam he cun an i pawlkomh tawn i lawmhnak in an khah tawnnak hmun ah khan a rak ra i a ti. A hmu ti hna lo i Adam, Adam, khoika dah na um ti a kawl. Asine ah kan Pathian cu zei thil paoh a hmu khomi omniscient timi a si lo maw? A thei khomi, a hngal khomi a si lo maw? Cyril Malhenta a si ko te. Bawipa cu khoika paoh a ummi omnipresent Pathian a si lo maw? A thelh ko te, a hngal ko te, a um ko te, sihmanhsehlaw khoika ah dah na um a tinak cu a rak kan ser a rak ser lio ah a timhpiaknak hmun a chiahnak hmun ah rak um ti loin kan ralpa Satan thlemthluknak hmun ah a ṭhut a to tikah khoika ah dah na um tiah a rak kawlnak kha a si. Cu nih a cawnpiakmi cu tuchun thawngṭha zeithla si. Tuchun ni caan ah nangmah le keimah zong hi Khrihfa dawtnak Khrihfa ka si kan ti. Sihmanhsehlaw tuchun tak ah khoika zawn taktak ah dah kan to hmun a si. Khoika zawn taktak ah dah kan ṭhut. Kan lakah Thiang Thlarau rak i chok seh law, kan biakmi Pathian a thianghlim tukmi rak i chok seh law, kan tongmi thil a thiam lo a thianhlim lo lio caan hna a rak kan tong sual hnga maw? A zia hi thil cu na tong a rak kan ti ve sual hnga maw? Kan to lonak ding hna kan rak to lio caan hna hong ve seh law, a zia khoika dah na um tiah kan ti ve hnga maw ti hi i check ve lo awk a ṭha lomi a si. Khrihfa tinak taktak ah hin khamhnak kan co lo. Sihmanhsehlaw a taktak Khrihfa a simi cu nai hrawng ka thawngṭha paohpaoh cu ka nunnak ah zultu ti lengmang hi ka nunnak ah a chuak. Khrihfa kan timi hi fil tuk a fil tuk kanmah ti kan ṭhemh lengmang kanmah nih tihang dang kan ṭhemh lengmang le kan filter tuk cang i zultu nun taktak ah a nungmi kan si khawhnak hnga ding ah hin kan rak tomi kan rak cohlanmi thlarau lamhruainak a lung kan ton lo ruangah dawkaw tuchun ah kan ro kan carnak hi a si cu. Kha hika zawn ah hin a van langhtermi te cu zeidah a si ti si ahcun hi negative kapkhat lei paohpaoh hi a si dih hi. Thlarau kan ṭhan khawh nakhnga dingah hika zawn ah hin tisa nunnak, tisa khurkhuaruahnak, kanmah duhmi sinak nun i kar kan hlan chung paohpaoh cu dawtnak a ṭha maw? A ṭha kan theih. I lawmh a ṭha maw? A ṭha ti kan theih. Daihnak hmuh kan duh maw? A ṭha ti kan theih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan harsatnak zawn ah lungsau khawhnak nun neih kha ṭha maw? A ṭha kan theih dih. Khi vialte khi self control a ṭha maw? A ṭha kan theih dih. Sihmanhsehlaw cu a ṭhami thil kan nunnak a um khawh lonak cu kan um lonak dingah kan um ruangah a si. Kan ruah lo ding kan ruah a tam tuk ruangah a si. Kan tong lo ding kan tong tham a tam tuk ruangah a si. Cu ruangah cun Paul nih a ziah hme Galati mi hna nan rak thok ka khan thlarau nunnak chungah me nan rak to ko kha. Thlarau me an hruaitu hna a rak si kha. Zei ruang me atu ne ah cun nu le pa sualnak te hna zei rel lo nan um kun ne? Zei ruangah me nu le va i ṭhen hna hi zei rel lo nan um ne? Zei ruangah me pakhat le pakhat i sik i cak i keimah ka thiam bik ti thinlung putnak lawng te hi nan hman kun ne? Hi vialte hi cu thlarau i a ral dawh an si hi. Zei ruangah dah nan um lonak dingah nan um tiah a rak kan cawnpiakmi a si. Cucu CBC Khrihfabu tuchun ah keimah thawk in nifatin kan nunnak ah Khrihfa kan sinak kum zeizat dah a si cang? Asiloah Pathian dawtnak cu thlarau velngeihnak cu na tingco taktak maw? Na tinco cang ah teh nifatin na nun ah lamhruaitu taktak cu a si maw si lo? Cucu pumpak cio nih keimah thawk in a hal hna sih law zei nih dah kan thinlung a lak cem? Zei nih dah kan kut nih hin zeidah a tlaih cem? Kan ke nih in khoika hmun dah a fu cem? Cu vialte hna cu van ruat sih law kanmah cung i cawisannak lawngte a si sual maw? Kanmah mi cungah aw aan neihnak hnga ding lawngte a si sual maw? Kha vialte hna cu Jesuh Khrih nih a rat hnawh chan Jesuh Khrih nun he cun ai ralkahmi a si. Nai ah Bible conference ah a hlan ahcun nu hmai hi ti ti hi ti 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 hi tung se le an ti le kawl ca kana ni mu khina khin a zual deuhmi cu nga se ku si ti siamah khin me san nih tung se le khi cu tawmpal te a van i tonghnak te hna um la nga se ku khi cu an hoih ni ngai dang bak a ti. Cu bantukin thlarau minung le tisa minung hi cu kapkhat le kan chim si ahcun Pathian dawtnak a hngal cangmi le a hngal lomi hi cu nga se ku bak kan si a hau ko. Cucu kanmah minung ah khan a si lai lo. Kanmah minung ah khan a si lai lo. Kan thinlung put, kan ruahnak, kan cawl, kan canghnak, kan biachim, kan holh rel, kan nunnak vialte kha kanmah ah si ti loin kapkhat lei cun Jesuh a cawi kha kan aw cawi a si ve awk a si. Peter kha ai dawh le dawh lo kong zeitluk in dah a si kong kha fak tuk in a chim lo. Jesuh Khrih an rawi zan ah khan a chimmi tu cu zeidah a si ti si ahcun minu te nih a va kal i nangmah cu kan zoh kan zoh i na aw cawi hi zultu hna khan a si ko a ti. Tuchun ni caan ah minung tampi hi kan aw cawi zong hi dawh meeting kan tuahnak ah maw khoika khoika kan umnak ah kan aw cawi hrimhrim dawh Khrihfa aw cawi a si khawh lo cu. A ro in kan i hro kan i cer. Nai hrawng i vei ko a lo ka ti. Kawl tarin i tarin zeilo an tuahmi bantuk mu anmah thiamnak le an i hmuh ve ning a dang hriamtlai pawl paoh cu kan in cohlang hna lo ti phun i anmah nih an ti ve mi bantuk men khi kan rak si hna. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin khoika hmun ah dah kan to? Kan tonak hmun hi i hngal hna sih law cuka hmun nih a neihmi sinak tu hi kan nunnak kan hman awk a si hnga lo maw ti kha tawi tein van zoh ṭi awk ka duhmi si. Le hika hin a tangah kan van zoh dingmi cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak ah zei thla si ti si ahcun cu bantuk minung hna cu zei bantuk dah an si awk a si ti kha a langhter i pakhatnak ah walk in the spirit. Walk in the spirit. Thlarau nih lamhruainak chungah asilole Jesuh nih a kan duhpiaknak chungah kapkat lei in van chim ahcun asilo ahcun Pathian bia ningin nifatin kan nun kha kan hman awk a si a ti. Kha cu ca cu nika zon Galati 5:16 ah chimmi cu ka chim duhmi cu a si, thlarau nih nan nunnak kha lamhruai seh law nan minung duhning kha zul hlah u a ti. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun principle hihi you must, we must a ti. Command bantuk a si. A nawl i nawlmi phun si lo. Zumtu kan si taktak ahcun, zultu kan si taktak ahcun cu thlarau a duhnak chung tu ah kar kan hlan awk a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Ha. Cun pahnihnak ah chim ṭhanmi cu lead by the Holy Spirit. Hika zawn ah chimmi cu Galati 5 17 18 kan relmi ah khan zeicahtiah kan nun ne eh, kan minung sining a duhmi cu thlarau sining he cun aa ralchanh a ti. Annih le annih pahnih cu ral bantuk an si, ai kawp kho lo a ti. Hika zawn ah van langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Psalm number 1 relnak pakhatnak pathumnak ah Pathian an i sawmi hna sinah ṭhu lo Pathian zei ah Pathian an i sawmi hna sinah ṭhu lo i Pathian a zum lomi hna sin an ruahnak an thinlung a zul lomi hna cu mi thluachuak an si ti. Cucaah cun cucu cu mi thluachuak an si ti vial ah cun a olmi a lo rih. Sihmanhsehlaw a van ti ṭhanmi cu zeidah a si? Cu bantuk minung hna cu chunzan in Bawipa nawlbia tu khan ruat a ti. Kha Sinai tlang in nawlbia kha si loin zei nawlbia dah a si? Fatak Jesuh Khrih nih a kan teipiak cangmi nunnak chung i rak luh kha si. Jesuh Khrih a tling dih cang. Cucaah cun nang le kei zong nih a hlan i cu na tuah ahcun kha na ti ahcun vanram na kai lai ti kha si loin Buddhist cawnpiaknak bantuk kha si loin Khrih chungah dawtnak, remnak, zeizong thil vialte a rak tling cangmi kha cu na nunnak ah cun a nung lai i tiva kam i a kheumi thingkung bantukin zei bantuk thil na ton hmanh ah a ton zia na thiam lai, na hninghno zungzal lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Le pathumnak ah cun zeidah ti hi ka kan hmuh bantukin zei zei thla chimmi si ti si ahcun we must live in the spirit. Thlarau chungah kan nunnak kha kan chiah i hika zawn ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu ka nunnak ah thazaang a ka pek ko rua ti ka ruahmi cu kai lawmh ngaimi cu hi si. Mi he kan i chawn i Laimi nih kan hman ngaimi ka lung a thiang le kei cu vei ah ka hmurka hi a cian ngai na no ka lung a thiang dawk kan ti tawn i phuk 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 kan chim tawn. Le capo biatak kan ti le tiram phun kan chim tawn mi tete khi kan pawngkam a ummi nih kanmah bantukin an rak si ve lo caah a cohlang kho lomi an tampi. Le cucaah cun nifatin kan nunnak ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu theihnak ah tampi theih kha nai zuam lai i a ti. Chimnak tu ah khan tawmte a ti le a hrilhfiah ṭhanmi cu na chim hlan ah ṭha tein na ruat hmasa la ti. Keimah ka lung a thiang ka ti zong ka kam a ṭhumi hi ahodah a si? Keimah kha Khrihfa ka si i Khrihfa ka si ai pat tiah Jesuh Khrih lawng na zum lai tiah zumdangnak ka va ti colh ahcun kan i do la le kan bian ngai ti la lo. Cucaah cun anmah nih an sining kha hngalhpiak ta i anmah nih an sining zulh in kan i duhmi kha va langhter khawh tu kha rak i zuam awk a si tu kha hika zawn a langhter. Cucaah cun thlarau cu a fim tukmi a si caah a ngaingai tiah cun Pa Pathian nunnak chung taktak ah nai phum chin lengmang, nai bun chin lengmang a si ahcun na hawinu na hawipa duhnak kha Pathian bia in na hngalh zau lai i a duh ning in nun khawh zong kha Bawipa nih an bawmh lai. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cucaah cun cu thil cu a ngaingai ti si ahcun zaangfahnak tein ti nawlmi si lo. Zumtu tak nih cun ai nunpi ding, a tohnawhmi, a kalpi ding, a ṭhutpi ding, a ihpi ding nunnak hei ka zawn ah a kan chimhmi si. A si ah teh tuchun ah nang le kei teh zei dirhmun ah dah kan dir ti kha van chim ta ka duhmi si. Le ka van kal rih ko lai i ka zawn ah hin. Kha hi kan kan van kal rih lai i zei zei pawl hi dah kan nunnak ah a zungzal in kanmah nih practice tuah vai zuam chom si loin cu thlarau nih kan nunnak hmang in rian a ṭuan dingmi thil pawl cu a tlamtlin khawhnak hnga dingah hin asiloah cu kan neih cangmi thlarau a ṭhan khawhnak ah nang le kei nih zeitindah kan bultawl lai, zeitindah kan nunnak kan hman lai ti kha tlawmpal tein van zoh ṭi hna sih ti ka duhmi si. Pakhatnak ahcun meditate on the word ti. Zeitik poah ah na nunnak kha amah Pathian biachung he khan i ṭhen lo bakin na nunnak, na caan, na sining kha na pek lai i na ruahkhahmi, na cawlcanghnak vialte kha Pathian bia ning a si maw? Bawipa nih a ka duhpiakmi a si maw? Ka chimmi dingmi hi teh a duhmi a si maw? Ka kaldak ding hi teh a duhmi a si maw ti kha na nunnak kha meditate na tuah lai. Na thinlung kha na pek lai ti si. Cucu tawi tein van chim ta ka duhmi a si. Tuchun ni caan ah hin hi meditate timi hi Buddhist pawl nih an lak ve i tlang ah an kai i pari an seih. Pari timi hitin hitin an tuah i an seih i cucu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun zeidang sualnak thinlung vialte ka thinlung nih ruat hlah seh law hi ka kanan relmi hi ka tongthammi ah ka thinlung um seh, sualnak in thiang ning ti khi an tuah duhmi a si. Cun Sikhism pawl nih zeidah an tuah ve? An rawl ul caan ah hitin an tuah. An lei hi thir ful futhul khin an sawh i kapkhat lei van chim ahcun thim needle khin an sawh i hitin an tuah, holh kho lo nan i tuah. Cu lawng si loin an pum ah hin a phunphun atu chan i kan tlangval pawl nih nan oi bantuk khin an hnar hna hitin an oih, a phunphun khin oih ve. Cucu zeidah a si ti si ahcun biaṭhalo ka chim tawnmi chim ti hlah ning. Ka pumsa nih a tuah tawnmi sualnak vialte hi chungah a tuah hlah ning tiah cuticun anmah biaknak lei ah an rak ṭang ve. Kha kan nih Khrihfa background ah cun kha rawlulh kan timi hi tlang ah kan kai i Bible kan rel, thla kan cam, thawngṭha chim kan ngai, cuticun caan kan hman bantuk hin hi ka zawn hi a kan cawnpiak ve mi a si. Cucaah cun Bible ca Peter kuat khatnak pahnih pakhat pathumnak ah cun ṭhatlonak vialte kha hlaw cang u, ziar ngeihnak kha ziar ziar ngei ti hlah u, li chim ti hlah u, hrokhrawl ti hlah u, nahchuahnak ngei ti hlah u, zomteihnak bia kha hmang ti hlah u, ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau nuk kha duh u, cu thlarau nuk nan dinnak thawngin nan ṭhang lai i a ti. Cu thlarau nuk nan dinnak thawng nan ṭhang lai a ti. Cucaah cun zeidah a chim duh ti Pathian bia he i ṭhen lo i kan nunnak man hi a kan cawnpiakmi a si. Hika zawn te ah van chim ṭhan ka duhmi cu rawl ulh timi hi rawl ei lo bak i kha va tuah lawng kha si lo zeidah a si? A ngaingai ahcun nun ulh a si. Tuchun ni caan ah nangmah le kei zong nih ulh a hau ngaimi cu rawl ul i tlangkai ah a van hren chihmi cu zeidah a si ti si ahcun tuchun zong ah Pastor Van nih a kan cawnpiak. Phone ulh khawh zong hi a biapi taktak ve cang hi. Facebook ul khawh zong a biapi tuk cang hi. Instagram ul khawh zong a biapi tuk ve cang hi. Facebook ah dawh kan mual kan i pho tuk cang hi kan miphun. Khrihfa kan sinak dawh Facebook in kan thlau lengmang hi. Instagram in kan thlau. Atu ah vei ah hi bantuk i kan neimi tablet tete zong hi Bible ca atu ah kan pastor John nih a chim bantukin right now media hna kha download tuah u law atu ah mino tete alang alang i kem nan i celh bantuk hin Pathian bia in kem i celh ṭi khawh dawk si cu. Pathian bia zoh ṭi khawh a si. Pathian bia in pakhat le pakhat hang out i tuah khawh a si. Cucu si lo i kan nih nih a kem celh le celh lawng i caan kan hman ruangah dawh nu le pa in kan tlau i inn in kan tlau i sianginn in kan tlau i cu nunnak kan kalnak cu zei ruangah dah a si? Meditate. Pathian bia chungah kan nunnak kha kan pek deuh a Khrihfa kan nunnak Laimi a bik in Laimi Khrihfa kan nunnak kan daithlang tuk, kan daithlang tuk. Keimah thok in ka daithlang tuk. Tuchun ni thok in ṭhang chin lengmang hna sih law nifatin kan nunnak ah a bia chung tu in kan nunnak i kar hlan i zuam hna sih. Tong lo ding, um lonak ding hmun ah kan um ruangah nu le pa he kan i hlat. Um lonak ding kan um ruangah, tong lo ding kan tong ruangah fale he kan i hlat. Pastor he kan i hlat, Khrihfabu he kan i hlatnak vialte zei ruangah dah si? Kan tlau lo, a tlau cu kan tlau lo nain kan um lonak dingah kan um ruangah kawl kan hauhnak a si. Cucaah cun tuchun caan ah sawm kan duhmi hna cu a bia hi kan i pawlkomhnak siseh law, a bia hi pakhat le pakhat kan i chawnhnak siseh law, a bia hi Bible bia hin pakhat le pakhat hawikom i ser hna usih. Pathian nih a kan zaangfah small group in siseh, atu ah kan mino tete zong Bible study an nan nung chin lengmang, a mi nan tam chin lengmang. Kanmah CM zong ah Bible study thlacamnak he kan tuai na zi pakhat ven kan kal. Cu bantuk i kan ṭhan lo ahcun kan lo kan tlau lai, kan to lonak hmun ah kan kal lengmang lai. Cucu tuchun caan ah a kan cawnpiakmi hi a si. Hika zawn ten kan van zoh rih lai i pahnihnak ah cun hika zawn practice cu kan kal khawh nakhnga ding ahcun zeidah a si ti si ahcun pakhatnak kha tlawmpal te ka van langh sual i Pathian dawtnak kan tinco. You must be born again. A rin ṭhanmi kan si hnu lawnglawng ah khan cu a bia chungah nunnak a nei kho dingmi kan si. Silole sertharmi kan si lawnglawng ah hmun thar ah hmun dang te ah thlen chiahmi khummi kan si lawnglawng ah cu nunnak chungah a ṭhang kho ding kan sinak kha a langhtermi a si. Kha pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Pray for the Spirit aid ti si. Hihi a biapi taktak nizan ah Pastor Van nih kannih zong thla kan campi i thla kan cam ning hi zeimawzat cu thlen pah a hau ko rua tiah ka ruah ve mi. Nai hrawng Bible study kan tuahnak zong ka chim pah lengmang le thlacam cah hna an ralchia sual la ti ka phan pah mi ci hi a si. Thlacamnak hmun ah kan hung chuak i thla kan cam tikah hin van ruat hmanh u law kan damnak hnga dingah thla kan cam. Kan rian tlamtlinnak hnga dingah hmaan maw hmaan? Kan ram teinak kan hmuh khawhnak hnga dingah a hmaan maw hmaan? Sihmanhsehlaw kan kaltak rua tiah ka ruahmi cu kan thlarau ngandamnak hnga dingah thlacam hi a biapi taktakmi a si. Cu thlarau ngandamnak hnga dingah cun kan i fian dingmi cu nangmah le keimah nih zeihmanh tuah hau loin Fapa a kan peknak cungah lawmhnak bia a chim pengmi kan si ahcun kan nun a ṭhang lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Tuchun caan ah minung tampi cu lawmhnak fale cung zongah lawmhnak biachim kan daithlang, nu le va karlak zongah lawmhnak biachim kan daithlang le palnak lawngte kan i sawh kan i sawhpiak le buaibainak i ṭhenmalnak lawngte chuak. Bawipa zong nih hin a ngaingai ti ahcun a tuah ciami universal hika vuleipi nunnak thaw kan pekmi common thil man ah dawh lawmhnak bia chim awk a tam tuk cu. Thlitu a kan pek, oxygen a kan pek. Minute 4 karte kan ban oxygen kan neih lo ahcun a thi ding minung ka daw oxygen a lak tein a kan pek cu. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu lawng si rih lo zingka te ah kan kut kan ke a cawl kho, kan thawh khawhmi hna kin lawmh biachim ding a si. Cucu kanmah nih kan duhmi ah si ti lo. Bawipa nih amah sunparnak caah dam hna seh tiah kan duhnak tu ah kan nun thlacamnak kha kan hman deuhdeuh ahcun kan nun a ṭhang lai. Cucu tuchun caan zongah van chim ta ka duhmi si. Ha veinak ah hin Rom a ngan 15 13nak ah pakhatnak in panganak ah zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an thilrit phurh kha kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah lungthin khahnak a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh ti. Hallelujah. Lungsaunak, lungthin ṭhawnnak, dawtnak, velngeihnak kan timi vialte hi Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih ah tling khitkhet tein a kan pek cang. Cu tling khitkhet te a kan pek cangmi cu nang le nih kei nih kan co khawh nakhnga dingah Bawipa na ka tuahpiak cung mi cungah kai lawm ee. Nupi ṭha na ka pek ca kai lawm, fa ṭha na ka pek ca kai lawm ti lawmhnak biachim ding lawng te kha dawh. Mu ah motor kan pe rih. Cucu kan pe rih, kha kha kan pe rih. Extra lawng te kha kan hal cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan pek cangmi an tam tuk lawmhnak kan chim deuhdeuh le Bawipa nih a thluachuah a kan chap chin lengmang lai. Cucu lawmhnak bia kan chim tikah Matthai 6:33 ahcun Pathian pennak le zeitah tuah na seh ti an duhmi kha na nunnak ah tuah hmasa chia hmasa law thil dang a ti. Thil dang timi cu kan hal tawnmi tam deuh kan halmi kha chap dingmi lawng khi dawh kan hal peng cu. Chap dingmi nakin a thlur a simi a foundation Jesuh Khrih sin tu ah lawmhnak bia chim peng ding kan si. Cu nunnak te cu thlacamnak ah kha cu te cu thlarau ṭhannak ah kha a dongh hika zawn ah a donghnak phun i van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun sing with grace atu ah kan chimmi ṭhiamṭhiam ka si. Zeitik hmanh ah hin nifatin kan nunnak ah hin Salm 103 ah maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Ka zawtnak in a ka damter, thlan chung in a ka chuah a ti. Lawmhnak bia chim lawng tein thangṭhatnak a pek. Le tuchun ni caan ah pumh hi zei ruangah dah forhchom peng kan hauh kan ti sisi ahcun pumh kan i pumh hi kan forhchom peng kan hauhnak cu zei ruangah dah si ahcun keimah cu a vei ah kai pumh lo zongah ka tlamtling ko, rian ka ṭuan cuahmah ko cu teh, ka dam cuahmah ko cu teh ti i kan damnak le kan rian kan hmuhmi ruangah thinlung kan bunh ruangah dawh pumh kan huam lonak a si cu. A ngai taktak ti ahcun fiang tein hmuh thiam ahcun zeidah a si? Hi ka US ram ah ka chiatu i Bawipa a si caah amah lo cun US ah ka um ngam lai lo ti hi a si awk a si. Hi rian ka ṭuan cuahmah mi zong he Bawipa nih minung tampi lakah a ka ṭuanter caah pastor ka ṭuanmi zong ka tlamtlang a tling tlak lo bu tein deacon ka ṭuanmi zong ka tling tlak lo bu tein Bawipa nih minung tampi lakah a ka khinhmi hi a sunparnak hrawm a ka duh caah a si ti le kan ruah ahcun kan dai a thlang ngam lai lo. Pumh kan rat tikah kan caah thluachuah a si lai. Kan i lawm lai, Bawipa kan thangṭhat tikah pawngkam an i lawm le lawm lo ah khin a si ti lai lo. Nangmah na innchungkhar a tlam le tlin lo le tlin lo ah khan si ti lai lo. Na fa chim ngai le ngai lo ah khan a si ti lai lo. Bawipa tu kha zungzal na thangṭhat lai. Hallelujah. Cu nunnak cu kan thluak nih a pemh nain kan nun nih a pemh lo ruangah dawh hi hi a si cu. Nawlbia nih a kan hren rih. I nek chom peng kan hau rih. A ngaingai tiah cun na thlarau nun a ṭhawn ahcun nek chommi na si lai lo i mi sawmtu ah Bawipa nih thluachuah pek an duh. Hallelujah. Nek ai nek chommi si kha Bawipa nih a kan duh lo. Mi a sawmtu, mi a hnektu, mi thawngṭha chimtu ah Bawipa nih siter kha kan duh dawkaw. Baptist nih kan zumhmi tlangbawi timi khi mi lu cung i kutchuan ca ding ah lawng ah khin si lo. Thawngṭha phuangtu ding, kan nun tein thawngṭha phuangtu ding, kan nun tein nifatin kan nunnak ngaihthiamnak, dawtnak, vel ngeihnak in a langhtertu ding kan rak sinak tu kha a rak sinak kha hika zawn ah thawi tein van langhter ta ka duhmi si. Kha Bible cathiang pakhat tein ka van rel ta lai i hika zawn ah hin Efesa 5 18 19 ah khan zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin zu din ka rak khi tlawmpal te an rak ka tehter lio ah hin a ka thawt nemmam lo. A kha tuk, a ceng ka cen lo. Nan rak i ot ka khan an thawt ve bel hna lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw nan din deuhdeuh le pakhat pastor in thingthupi hi idea nei an ti le zei idea neihnak ka thei lo. Voi zanga kei cang ID nei ka thei lo ti cu. ID timi cu milem mu tu chun i kan cawnmi addicted kha lemnak suainak thinlung neimi kha a neimi hmanh nih voi zanga ei cu a fawi lo ti u. Cu bantuk cu si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin Thlarau in kha khawh taktak a si lo hmanh ah thlarau tu khan i pawl kom u law thlarau nunnak tu khan pakhat le pakhat kha dawtnak langhter u, pakhat le pakhat kha i ngaithiam u, nan ti khawh tawk te kha thangṭhat u law cu hnu ah cun Bawipa nih sunparnak a co dingmi kha hika zawn ah khan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin khamhnak cu kan tingco taktak maw? Asiloah serthar cu kan si taktak maw? Kan si ahcun zeidah kan lawh? Nifatin kan nunnak ah hin Pathian bia hi kan duhmi rawl thaw bantukin kan thlaihmi phone bantukin kan duhmi rawl ah ai cang ve maw? Zei ruangah dah tu chun nih kan duhmi innchungkhar ah lon luatnak taktak kan co khawh cio lo keimah thawk in? Aw pumpak cio zong nih zei ruangah dah kan nun hlun in luatnak taktak kan phak khawh lo ti si ahcun kan minung nih a duhmi flesh desire tu kha kan zulh deuh ruangah a si. Cucaah cun Bawipa nih lam a kan hruaimi a duhnak hngalh khawhnak hnga dingah cun a bia kha kan duh i pakhat le pakhat kha a bia in innchungkhar kha kan hren a hau. Caan ka neih ahcun chim te ning law ti ka duhmi cu Kawl nih mi ba mi ba meh khale timi khi si. Mi ba meh khale nu le pa a nei lomi ngakchia ti khi chim te ning law ti ka duh. Zei ruangah tuchun ni ah hin nu le va i ṭhen ruangah a nei lomi kan um. Thihtak ruangah a nei lomi kan um. Asinain cha sikul ah ka zoh lengmang hna i pa le a nung ko lo na i a nung ko nain pa a nei lomi an um cu. Pa dawtnak mangṭam a tlung. Kha bantuk kha an tam, an tam ngai kan fale lak ah an maw. Cu ahcun nu le an um ko nain a dam ko nain inn chungah a lawi ve lengmang ko nain fale caah ka nu ti a thlum lomi kan tam tuk. Le cu caah cun kha bantuk te zong kha ka, ka chim duhmi cu tuchun caan ah Pathian dawtnak a hngal cangmi kan si ahcun a bia kan rel kan rel kan rel a tam deuh tikah a bia kha kan hna nih a theih tam deuh tikah a hla tiang kha kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih tam deuh tikah kan zia a cang i kan awcawi ah a cang i hmailei ahcun a zuam zuam hau ti loin amah tu nih a kan cawi ti kha kan hmuhmi si. Ezekiel chungah biakinn tiang in ti a hung luang i ka khup tiang hrawng a phum ahcun keimah in ka kal kho rih a ti. Ka tai tiang ahcun ka van har deuh ngai a ti. Sihmanhsehlaw keimah nunnak taktak a van phum ahcun keimah tha in ka kal ti lo ee ti tu nih a ka kalpi ee a ti. Nifatin kan nunnak biakinn thiang i a luangmi Pathian hnuk hi nangmah le keimah zong nih kan tlaihchan i kan din ahcun a bia tu nih dawh a kan luanpi lai cu. A bia tu nih kar ah kan hlanpi lai. Cu a bia kan rel tikah a thuk tuk kan hngal kho lo. Nangmah le keimah hngalh dih awkah khan Bawipa nih a kan senh lo men lai dakaw. Sihmanhsehlaw cu hngalh khawhnak hnga dingah bawmtu Thiang Thlarau pekmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun a bia kan rel tikah Bawipa ka bawm ko. Bawipa ka bawm ko, ka hngal kho lo, a thuk tuk hi. Laica ka thei sasai lo hi, Mirang ca van zoh ning, commentary eh Google tal ah van kawl ning, Bawipa thlarau hi zong ah ka fiang lo, ka bawm ko kan ti ah khin dawh. Cu ahcun a bia nih a kan thawt deuhdeuh la cu. Pathian bia cu rawl kan ei a tam deuhdeuh, sa kan ei a tam deuhdeuh, cholesterol a kar deuhdeuh i thihnak a neih bantuk khi si lo. Pathian bia cu kan ei deuhdeuh, kan ei deuhdeuh la le thau chia thio thau thalo puar thaunak vialte kha a lo chin lengmang lai. Hallelujah. Cucu Pathian bia ṭhatnak a si, thlacamnak a si. Cucaah cun thlarau lei, thlarau lei tinak in Satan lei i a rami cholesterol vialte cu thlarau nunnak in thlak kha a herh tuk cang. Kan Khrihfabu nih kan herh tuk cang. Innchungkhar cio nih kan herh tuk cang. Pumpak cio nih kan herh tuk cang. A bia theihnak ahcun kan i zapa ka tiah kan i ruat. Nun ah kan chambau tuk cang hi. Cucaah cun Pathian bia hnuk ngakchia nih hnuk lo in a um khawh lo bantuk tlaihchan hna sih law, amah sin thlacamnak le nifatin kan nunnak ah a ṭha tukmi Pathian a dawtnak a lianngan tukmi, a vel a lianngan tukmi a dawtnak ruat in amah thangṭhat zungzalmi si hna usih. Bawipa na thangṭhat deuh paoh le na nupi na thangṭhat deuh ve ko lai. Bawipa na thangṭhat deuh paoh le na fale na thangṭhat deuh ve hna lai. Zei ruangah keimah nih ka tuah kho hna lo ti kha nai fiang lai i Bawipa bia lawnglawng na kalpi hna lai. Nu le va i ven hna i ṭih nung tak caw a lang hla te van khawl i FaceTime in van zoh ta, na kam ah ho thla um van ka piah ta. Re a thei tuk. Pathian sinah chan ko hna usih. Kan i veng kho lai lo, kan fale zong kan veng kho hna lai lo. Location share zong voi zakhat zong kei zong ka fale ka tuah hna le a ngah thlu taktak lo. Bawipa thlarau tu in location i share lengmang ko hna usih. Cucu Bawipa nih a kan duh ning a si. Cucaah cun tuchun ah ka duhmi cu nangmah le keimah Bawipa nih a kan dawt tuk i vun ra hna hmang in a kia ken ah a rak kan kawlmi miphun kan si. Cawisan cuahmahmi miphun kan si. A rian ṭuantu dingah missionary rian a rak ṭuanmi hna ram ah mission ṭuan ṭhan ding in Bawipa nih kawhmi kan si. Ai hngalmi kan si. A bia le amah thangṭhatnak le nifatin kan nunnak amah he pawlkomhnak in caan a hmangmi kan si ahcun Bawipa nih a kan pekmi nun hi nifatin ah a ṭhang lai i mi nih ei khawhmi nun ah Bawipa nih thlua kan chuahpiak lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.